Hoy tenía muchas ganas de comer algo asiático y especial, pero no tengo muchas ganas de cocinar, así que preparamos esto. Comenzamos cocinando los huevos. Luego en un sartén aceite de ajonjolí con ajo y cebollín. Luego incorporé picante, salsa marín, cocoamino, miel de arce, pasta de tomate, ajonjolí y listo. Dejamos cocinar por unos minutos, luego vamos a quitarle la cáscara y lo incorporamos aquí en la salsa. Esto lo acompañé con arroz, algas para hacer el sushi y cebollín. Listo. Esto